arkadaşlar. Bugün sizin ya sabah erkenden bir kalktım, bir baktım dolabıma tutkalım bitmiş. Guaj, boyam, boraksım, her şeyim var, tutkalım yok. Açtım interneti, Yağ Merak'tan kanalından direkt nasıl tutkal yapılır öğrendim. Daha önce yaptım ben kendim. Bunu videoyu açmadan önce bir kağıda sürdüm. Hiçbir şey, şöyle bir göstereyim. Açtığınızda gerçekten tutkal kıvamı veriyor. Bakayım. Şimdi bakın. Şöyle göstereyim. Şimdi herkes diyor ki ya Allah aşkına nasıl tutkal yapacaksın evde yani. Ben de buna inanmadım ilk başta arkadaşlar. Çöpe mi atacaksınız? Evet. Tutarsa bir daha Ben daha önceden tutkal denedim. yapmaz. Oldu. Ve yapıştırma kıvamı %88 yani %100. Ancak bir kase şöyle yarım una ihtiyacım var. Ve bir bardak ılık su. Ilık su. Unumun içine ılık suyumu. Ilık su. Ne yaptın sen? Anneme soracağım seni. Ilık suyumu döktüm. Sildim ki. Silsen de olur mu öyle? Karıştırıyorum. Bir daha Yanlış yaptım. ılık su eklemeyeceğim. Tabi gerekmez mi? Hemen zaten hamur kıvamı alıyor. Ama bana hamur kıvamı lazım değil. Öylesine annem söyleyeceğim. Tamam. Söylemeyeceğim seni. Sen de beni söyleme. Tamam. Ama tokkul bitince ha. Tokkul bile isteme annemle. Bana da isteme gitmesin. Babaannem bana da isteme. Gitmezsin. Bunlar hiçbir şey yapamazsın. Daha da götürür. O şeyi de götürür. Yaşam şeyini. Çok da cıvık olmayacak. Bakın hemen nasıl da kıvamını aldı. İşte bu kadar. Şimdi diyeceksiniz ki bu bir hamur. Ben bunun nasıl tutkal olduğunu inanayım. Çok balığı nerede? Çok balığı biraz sessiz ol. Döktüm. Aynı kurabiye gibi Aldım daha oldu. da kağıdı. Evet, kurabiye yapalım mı? Evet. Kalemle sürüyorum. Sırf kurabiye olsun bari. Sürdükten sonra kapatıyorum. Çok az sürdün. Burada çok sür. Kapattım. 5 dakika beklesin. Bu arada ben de kasemin içine boşaltayım. Elleme. Canım elleme. Çok güzelmiş ama. Teşekkür ederim ama elleme. Elim her yerime bulaştı arkadaşlar. Üstüme sildim. Değiştirdim. Döküyorum bunun içine. Kasemin. Tutkalım hazır. Bununla çok güzel slime yapılıyor arkadaşlar. Ve aksine hamur olduğu için slime kıvamı. Evet. İçeyim mi? İç. Slime'ın kıvamı çok tutuyor. Çok güzel bir slime. Boraks koymasanız dahi slime oluyor arkadaşlar. Ve bu arada boraksınız yok ki şey de kullanabilirsiniz. Şampuan veya deterjan, boraks kıvamı. Onlar da boraks zaten. Boraks da bir temizleyici. Bakın tutkalımız hazır. Evet, şimdi açalım kağıdımızı. Bir dakika. Aç. Evet, kağıdımızı sonra açıyorum. Nasıl da yapışmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tutkal yapmak evde çok basitmiş. Benim videom burada gider misin? Benim videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayınız. Lütfen abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.